Horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang manang di dia pihamu maringanan. Tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu dohot dame siad debata amatta. Dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangyangan ima epistel tu minggu seksagesima tanggal 12 Februari 2020 na tersurat di sada Korin bidutulu ayat sada rodi ayat sia. Hujaha marihita tapai huti hukma di bagasan rohat tabi. Ahupe ale kadongan daktar bahenau makatai tuhamu ujui songon natuaka partodi. Sadok songon natuaka pardaging do jala poso-poso di bagasan Kristus. Susudo hupai nupo tuhamu dada si panganukian. Ay daktar jalo hamui ujui. Gari nuaing gari sotar jalo hamu dope. Ay tong dope hamu pardaging. Ayang gomasa di hamu pangiburuon doho parsalisian da pardagi kamu jala mamarangehon ruhut hajol maun. Aida parroha hajol mau kamu molwadong namadok sisian ni si Paulus doau. Jala nasadaan sisian ni Apollos do angguau. Ai isi Apollos, isi Paulus. Parhaladu do nasida. Parhitiamu nagabi porsea. Jala ganup hobar tu pangalehon ni Tuhanid di ibana. Ayaw do manuan Apollos do pabornokon. Alay de batado patubuhon. Asadada rajuman na manuan manang na pabornokon. Debata na patubuhon ido. Dusdo na manuad doho na pabornokosa. Alai ganup do majalo upana hobar tu pangulaun nabi. Ay dongan pangulan ni debatado hami. Hauma ni debata. Bagas ni debatado anggo hamu. Ima hata ni Tuhata. Di hamuak kadongan saha porsiaon di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Huria Korin sedang diambang perpecahan. Diambang kehancuran. Puasa, apa sebab? Salah satu sebabnya adalah karena mereka sudah berkelompok-kelompok. Nga markelompok-kelompok nasida. Nunga marpuru-puru nasida. Adong kagolongan di huriai. Adong namangguari diri na sisian manang golongan ni Apollos. Adong namangguari diri na sisian manang golongan ni si Kepas. Nadiba madok golongan manang sisian ni si Paulus. Jala adong namangguari dirina sisian ni Kristus. Mulai istilah niya ka na po sunuaing nunga margenggeng na sida. Buasa buhay songoni. Hamuak kamang dohot tamuinang molo tajaha di bidusada ya 10 ima jamita di minggu tanggal 22 Januari 2020 dang bejupang dinasida tolu es. Tolu esate. Tolu es ima sahata saroha dohot sapikiran. Tohodo memang meragam-ragam do haruruan ni ruas ni hurian na di Korini. Alay nakpe meragam-ragam bukan berarti dang bui sahata saroha nang sapikiran. Dus do isongo kita nuaing na di huriaon. Ay sona samarga di siate. Sona sa profesi. Sona sa selera di si. Bakadang na se warna kulit na. Meragam-ragam do latar belakang ni ruasi. Alay nakpe songo ni ikubuy do sahata. Saroha dohot sa pikiran. Molomiad do penatulu eson
porsia mahita daudu huriai sian perbolatan. Alai molodang adong bei memang riskado tu perpecahan. Huhilalada kola di huria marlaku tulu es. Dia kepunguan pe marlaku dui. Haru di keluarga marlaku dui. Misalna mulu adong ma akana marhaha maranggi nasosahata be dak saroha be jala dak sapikira be disima masa parsalisia dia kana martinudohon unakko di gereja manang di punguan dijabu pe marlaku dutulu esi sahata amat tadohot inatai saroha amat tadohot inatai unang marroha-roha ate sa pikiran amat tadohot inatai unak sayholan hatani sahalak unak sayholan rohani sahalak jala sayholan pikiran ni sahalak. Jadi aka naholan mementingkan diri sendiri nang di huria nang di punguan suaksongoni nang diaka punguan na umek dope muse dijabu. Nah, memang gabi sigado banon ni alani sahata sapikiran saroha ido kiat kerukunan. Hamu kadongan asing ni nasosahata saroha do sapikira biruas ni huriai adong madua nari bocir ni parbola-bolata di huriai di dok di bagasa turpukon. Dia mai ima pangiburuon molo di hata Indonesia di dok iri hati dohot perselisian atau perselisihan. Pangiburuon iri hati susah dohita dibahen pangalahon na sasadaon. Ay halak na say mangulu di bagasan pangiburuon solomoro hani denggad di donganna. Iri ibana molo adong di donganna apalagi molo duminggan na di donganna. Olo dodakso nang ibana mudum holan na memikiri na di donganna. Hape na di ibana sohya dipikiri. Jadi apala tohodo na nidoknya kapar jamite. Susah lihat orang senang dan senang lihat orang susah. SMS. Pangalaho na mangiburuon molo say di pasobui mian di bagasan nguluna di tonga-tonga ni huria nang di tonga-tonga ni punguan bui dui songon kanker stadium tinggi tutu molo nunga stadium tinggi bui do sahiti merambat tuakana asing jadi dak si pasobuon pangalaho on miad di nguluniba ai siga do parsaurat di bahini alani saita pasiding mai sian ngulut tabi suasongoni do nang persalisian bui dui songon ngit ngengat manang rayap di ngulut tabi songon rayapi sedinggan-dinggan nihau molo di pasobudo rayapi mian disi habis do hawi haratan ni songoni do nang pangalaho perselisian ni molo say di paiya ni dinguluna boy dui menigay akaparsauran naung dinggakian ope tapasiding may ay holam marhite na barani hita pasidik koni sian nguluta disido jupak kita haulion ni parsauran di huriai. Dia dope muse di bereng apostol Paulus busir ni parbola-bolatan di huriai. Busirna ima molo fokus huriai holan tu hal-hal na bersifat perdagingon. Molo di hata Indonesia di dok mereka masih terfokus kepada manusia duniawi. Jadi molo adong dope nama dok rupani au purutuson au purutusan ninna au kelompok nyodo, au kelompok nian, duniawi doi, didok. Alani asaholak kuriai siap perbulat-bulatan, jangan lagi hanya terfokus kepada manusia duniawi, tetapi fokuslah kepada Allah.
Jadi fokus ni hitaon, fokus ni huriai debatado tang jolma. Di paingoton apostol Paulus muse huriai taringotu status nasida dia dupan ni debata. Dongan pangulan ni debatado nasida saluhutna. Hauma ni debata. Jadi nang apostol Paulus pe suaksoni nang aka apostol na asingi. Suaksoni nang ruas ni huria di Korintus. Dongan pangulan ni debatado saluhutna. Hauma ni debata. Tutu songo dongan pangulan ni debata, jala hauma ni debata, tugas utamana ima semuanya harus memuliakan Allah lewat pelayanan. Bukan memuliakan diri sendiri. Manang na ahapi ulau ni sasahalaki di huriai, semua sama. Sama-sama kawan sekerja Allah. Sama-sama ladang Allah, bangunan Allah. Jadi dosdo status ni sudi. Hamua kadongan saha porsiaun. Persoalan di huria korin, songon nata paihutiu di bagasan trupukon. Boi dotong persoalan ni huria di bagasan partikianon. Say masa dope di huriat tanuaing, songon na masa di huria korinon. Tang boi parsuadotai. Dak saroha be parhalado sama parhalado ate sadabi. Dak sahata be ruas dohot parhaladona. Dak sahata be ruas sama ruas. Dang jupang be nasa pikiran. Nung ngasibuan pikiran nabi. Na manuaing na jujuk masa di huria. Sehingga oloma atong gabi poca bula huriay. May lahita sipata. Mabigi may lahita sipata mamereng. Masa aka perbulat-bulatan. Masa aka namar kelompok-kelompok. Jala masa aka pangiburuon. Alani kesombongan dan iri hati jemaat Korintus masih layak kita renungkan dalam konteks gereja kita saat ini. Alai mulu naing jupang hauliu di huriai, obat penawarna kola sadado. Ima toruk ni roha. Martoruk ni rohabi ima rupani didok nuai. Rendah hati. Odus ada obat penawar asa unang masa parsalisia di huriai. Asing ni natagwari di gicangi. Martoruk ni rohabi ima didok rupani. Rendah hati bukan rendah diri ate. Rendah hati. Kita melayani Tuhan tentu bukan mau mencari kemuliaan diri sendiri. Kita melayani karena kita mau memuliakan Allah. Dan perlu kita ingat, kita bukanlah pemilik pelayanan itu. Melainkan hanya alat bagi kemuliaannya. Kita mungkin sulit menyelesaikan seluruh perselisihan dalam gereja. Namun paling tidak, janganlah kita menjadi masalah di gereja tersebut. Unang masumber masalah hita di huriai. Dan buih hita menyelesaikan persoalan di huriai. Alai paling tidak dak tatabai masalah di si. Alani marsiajar mahita sudi mangorom diri. Jala taula ma napatut songon pangulan ni debata hita. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam nahubigi hami. Pasu-pasu may jala pauraton di bagasan rohanami bi. Asa di parbueho katamia kaparbue na dinggan. Di bagasan Jesus Kristus martangia kami tuho. Amin.